Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a mi Urunktól, a Jézus Krisztustól. Ámen. Hallgassátok meg most szeretettel Isten igéjét, amit megírva találunk János evangéliumában, a 16. fejezet 16. versétől a 23. versig a következőképpen. Armo ja rauhaa teillä Jumalalta ja meidän Herralta Kristukselta. Nousemme kuulemaan tämän päivän evankeliumia Johanneksen kirjasta luvusta 16, jakeet 16-23. Egy kis idő még, és nem láttok engem, de ismét egy kis idő, és megláttok engem. A tanítványai közül egyesek ezt kérdezték egymástól. Mi az, amit mond nekünk? Egy kis idő, és nem láttok engem. És ismét egy kis idő, és megláttok engem. És ez, mert én elmegyek az atyához. Így szóltak tehát, mi az a kis idő, amiről szól? Nem tudjuk, mit beszél. Jézus észrevette, hogy meg akarják kérdezni, és ezt mondta nekik. Arról kérdezősködtök egymás között, hogy ezt mondtam, egy kis idő még, és nem láttok engem, de ismét egy kis idő, és megláttok engem. Bizony, bizony, mondom néktek, hogy ti sírni és jajgatni fogtok, a világ pedig örül. Ti szomorkodtok, de szomorúságotok örömre fordul. Amikor az asszony szül, fájdalma van, mert eljött az ő órája, de amikor megszülte gyermekét, nem emlékszik többé a gyötrelemre, az öröm miatt, hogy ember született a világra. Így most titeket is szomorúság fog el, de ismét meglátlak majd titeket, és örülni fog a szívetek, és örömötöket senki sem veheti el tőletek. És azon a napon nem kérdeztek én tőlem semmit. Vielä vähän aikaa, ettekä te näe minua. Taas vähän aikaa, ja te näette minut jälleen. Jotkut opetuslapsista kyselivät toisiltaan, mitä hän oikein tarkoittaa sanoessaan vielä vähän aikaa, ettekä te näe minua, taas vähän aikaa ja te näette minut jälleen. Ja mitä hän tarkoittaa, kun sanoo menevänsä isän luo? Miksi hän puhuu vähästä ajasta, he ihmettelivät. Ei hänen puhettaan ymmärrä. Jeesus huomasi, että heidän teki mieli kysyä häneltä. Hän sanoi heille. Sekö teitä askarruttaa, että sanoin, vielä vähän aikaa, ettekä te näe minua, taas vähän aikaa ja te näette minut jälleen. Totisesti, totisesti, te saatte itkeä ja valittaa, mutta maailma iloitsee. Te joudutte murehtimaan, mutta tuskanne muuttuu iloksi. Nainen, joka synnyttää, tuntee tuskaa, kun hänen hetkensä koitaa. Mutta kun lapsi on syntynyt, äiti ei enää muista kipujaan, vaan iloitsee siitä, että ihminen on syntynyt maailmaan. Tekin tunnette nyt tuskaa, mutta minä näen teidät vielä uudelleen, ja silloin teidän sydämenne täyttää ilo, jota ei kukaan voi teiltä riistää. Siinä päivänä te ette kysy minulta mitään. Kedves testvérek, az Úr Jézus Krisztusban. Az öröm vasárnapján az első gondolatunk az, hogy az öröm húsvétnak az ajándéka, húsvétnak az áldása, és éppen ezért zengenie kellene a templomnak, otthonainknak, a feltámadásnak a hírére, attól az örömtől, hogy le van győzve a halál, hogy minden rossz és bűn véget ér egyszer. Millaiset siunaukset pääsiäinen on tuonut meillä? Kuuluuko ilouutinen meidän kodeissa? Olimmeko iloisia, koska Kristus nousi ylös? Onko kirkkoväki iloinen Kristuksen ylösnousemuksen takia? Kuolema on voitettu, Herra vapautti, kaikki synnit on voitettu. Miksi emme ole iloisempia? Hogy miközben még körül vagyunk véve a romlásnak a jeleivel, a háború fenyegetésével,
környezeti bajokkal, katasztrófákkal, emberi kapcsolatok törékenységével, bizalmatlansággal, ellenségeskedéssel. El fog jönni az öröm, a teljesség, és megszűnnek ezek a hiányok. Létrejön az új teremtés, ahol minden ismét igen jó. Maailmassamme on monta surullista tapahtumaa. Sotia, luonnon ja ilmastonmuutokset, epäluotettavat ihmissuhteet, ristiriidat. Mutta toivomme, että vapahtajamme toi ja tuo meillä iloa. Uutta maailma ja hyvyys voittaa, ja sehän on voittanut. De még nem merünk ebben olyan nagyon hinni. A tanítványokat is, mint látjuk, elfogja a kétség. Szoronganak, félnek, azt latolgatják, hogy vajon miről beszél Jézus. Mit jelent ez a kis idő? És egyáltalán meddig tart ez a kis idő, hogy nem fogják őt látni. És mennyi az a kis idő, ami el fog telni, hogy újra látni fogják. Ráadásul Jézus nem titkolja, hogy sírni és jajgatni fognak majd. Pääsiäistarinassa ilo on vaikea asia. Opetuslapset pelkävät ja eivät ymmärrä, mistä Jeesus puhuu. Heitä pelottaa, heitä ahdistaa, heillä on erittäin vaikea olla. Kuinka pitkä voisi olla se vähän aikaa, mistä Jeesus puhui näin? Vielä vähän aikaa, ettekä te näe minua, ja vähän aikaa, ja te näette minut jälleen. Gyakran mi is átéljük ezt. Szeretnénk örülni felszabadultan, de nem tudjuk ezt teljesen megélni, mert félünk, hogy olyan dolgok fognak történni, amiket nem tudunk majd feldolgozni. Olyan veszteségeink lesznek, vagy gyász lesz, amit nem tudunk feldolgozni. Jeesus paljastaa, että itku ja piina on tulossa. Meidän arkielämässä ahdistus ja suru on myös läsnä. Emme uskalla vapautua, koska tulevaisuus on tuntematonta. Meitä arkielämä ahdistaa nykypäivänäkin. Örülünk annak, hogy együtt lehetünk újra 2000 kilométerre élő finn testvéreinkkel, annak, hogy összetartozhatunk. Úgy, mint evangélikusok, úgy, mint Isten családjának a tagjai, és úgy is, mint embertársak. Hogy vannak, akiket érdekel ott távol is, hogy mi itt hogyan élünk, hogyan zajlik az életünk. Olemme erittäin iloisia, että niin kaukaa Suomesta olette saapuneet meidän seurakuntaan, kirkkoon tänä sunnuntaina ja meidän kylään. On erittäin ihana kokea, että vaikka asutte yli tai alle 2000 kilometriä ajomatkan päässä meidän kunnasta, kuitenkin tänä sunnuntaina puhumme samaa kieltä. Kuitenkin tänä sunnuntaina voin sanoa, että olemme saman Jumalan ja Kristuksen ruumiin osia. Olemme kyllä saman perheen jäseniä ja puhumme kyllä samaa kieltä. Viszont az öröm sokszor nehéz is, mert akadályoztatva van, mert szembesülünk azzal is, ami gátolja az örömöt. Szembesülünk a bűneinkkel, szembesülünk a rossz természetünkkel, szembesülünk a megbocsátásnak a nehézségével. Ilo joskus on vaikea asia. Me ihmisenä emme aina pysty antaa anteeksi. Me ihmisenä koetaan, että olemme erittäin kovassa ahdistuksessa ja vaikea antaa käsini toisella. Jézus közelében nem csak a feltámadás diadalával szembesülünk, hanem a halál mélységével, a sír borzalmával, az emberi életnek a realitásával. Jeesuksen tarinan kautta näemme ylösnousemuksen, mutta näemme myös kuoleman, haudan, ja hautahan on aina pelottavaa ja surullista, ja näemme myös ihmiselämämme realiteettia.
Talán ezért van az, hogy egy 2007-es magyar felmérés szerint a templomba járók anómia indexe, ez az anómia index, ez az optimizmusnak az ellentéte, a derülátásnak az ellentéte, szóval hogy ez magasabb a templomba járók között, mint a templomba nem járóknál. Vuonna 2007 mielenkiintoinen tutkimus on tehty Unkarissa. Ajatelkaa, seurakuntalaiset, jotka käyvät kirkossa säännöllisesti, ovat surullisempia, huomattavasti surullisempia kuin kirkon ulkopuolisia. Optimismi ja pessimismi mitataan anomia-indeksi-nimisellä tutkimuksella, ja kyllä pitää todistaa, että kirkon väki on surullisempi. Úgy tűnik, hogy az evangélium öröme nem tölti be a templomba járókat. Kérdés az, hogy mennyire tudjuk átadni az örömüzenetet, például mondjuk a prédikáció során. Mennyire tudjuk tolmácsolni ezt. Voisiko olla näin, ettei evankeliumin ilo-uutinen vaikuttaa meihin? Ei ilo-uutinen vaikuttaa meidän sydämiin. Myös kysyn itseltäni, että pystynkö minä hyvin kertoa seurakuntalaisille ilo-uutisesta. Mert nehéz a tolmácsolás feladata. Tolmácsomnak, Eszternek mondtam tegnap, hogy én most nagyon izgulok, hogy mennyire sikerül átadni és elmondani az igének az üzenetét, de ő azt mondta, hogy nem kell nekem izgulni, mert az ő dolga a nehezebb, mert ő a tolmács. Ja olemmeko tosissaan ilo-uutisen tulkina, sekä tulkina että myös kirkkoherrana? Hän puhuu siitä hetkestä, jolloin eilen puhuimme puhelimessa, ja Juri sanoi minulle, että häntä jännittää tämän päivän Jumalan palvelus ja hänen saarnaa. Ja minä vastasin hänelle näin, että älä jännitä, nyt Esteriä jännittää, koska hänen pitää vieraalle kielellä tulkata hänen ajatukset. És ekkor jöttem rá arra, hogy a tanítványoknak valóban nagyon nehéz a dolguk, mert nekik kell tolmácsolni Jézusnak az üzenetét. Ja puhelinkeskustelun aikana hän koki tämmöisen valaistuksen, että opetuslapsien tehtävä oli erittäin vaikea. He olivat vaikeassa pelottavassa tilanteessa tulkia, ja heidän piti tulkina toimia ihmisten ja heidän mestarin välillä. Tehát érthető az, hogy zavarban vannak és aggodalmaskodnak, de azért a templomba járóknak, akik ugye megterheltebbek, azt mondtuk, hogy ez az anómia indexük rosszabb, mint a templomba nem járóknál. Tehát, hogy a templomba járóknál a mi esetünkben nagyon sok megterhelt ember ül, akik szeretnénk a terheknek a megszabadulását átélni. Opetuslapsien ahdistus on aivan ymmärrettävää. Ja ehkä tätä kautta tämä anomia-index-niminen tutkimus on hieman ymmärrettävämpi, että minkä takia kirkon väki ja kirkon kävijät ovat huolissaan. Minkä takia meitä ahdistaa enemmän, koska tiedetään, että meillä olisi lähetystyö, tulkityö meidän tehtävämme. Igen, vállaljuk, hogy többnyire a megfáradtak járnak a templomba. Azok, akik még hisznek ebben az életben, ebben a világban, amit a világ adhat, azok már nem, vagy még nem találtak el az új teremtéshez, amit Jézus készített. Ja sehän kuuluu meidän arkielämään, että olemme valitettavasti väsyneitä, voimattomia. Meillä on arkipäivän ongelmia, huolia, ympäristömuutokset, sodat. Ja toisaalta sen takiakin tulemme kirkkoon, koska haluamme itsekin vapautua. Haluamme itsekin saada jonkinlaisen merkin ja haluaisimme vapautua meidän painajaisista, ongelmista ja masennuksesta. Jézus ezt mondja, hogy jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik meg vagytok terhelve, és megfáradtatok, és én megnyugvást adok nektek.
Uskommeko vielä tähän maailmaan? Uskommeko Jeesuksen uuteen luomiseen? Hän puhuu Raamatussa näin, tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttumat. Minä annan teille levon. Tehát küzdünk a saját hiányainkkal, de küzdünk mások hiányaival, tökéletlenségével is. Mindig mondjuk, hogy szeretnénk ezeket a dolgokat elengedni, szeretnénk sértéseket elengedni, de gyakran tapasztaljuk, hogy nem megy. Me ihmiset aina yritämme olla irti. Olemme irtilomalla, pidetään irtipäiviä, olemme irti huonoista asioista, olemme irti työstä ja muistoista. Muistetaan siihen, että Jeesus ei koskaan ole irti meistä. Jézus pedig nem enged el sem engem, sem téged, sem azt, aki idegesít. Jeesus koskaan ei ole irti meistä, ei ole irti sinusta, ei ole irti minusta, eikä ole irti inhottavista ihmisistä, eikä ole irti vaikeista tilanteistakaan. Könyveket írnak erről, hogy hogyan fogadjuk el a másik embert. Például Thomas Eriksson, svéd kommunikációs szakértő, magyarul is megjelent a könyve, Idiótákkal körülvéve. Aika monta tutkimusta ja kirjaa on syntynyt siitä, että mitä minä voin olla samassa tilassa tämmöisen henkilön kanssa, josta haluaisin olla irti. Ja ehkä varmasti tunnette Erikssonin, ruotsalaisen kommunikaatiotutkijan, joka kirjoitti myös siitä pitkään, että miten voisin olla samassa tilassa, samassa projektissa, vaikkapa idiootti-ihmisten kanssa. Hogyan értsük meg azokat, akiket lehetetlen megérteni? Akik nem idióták, csak más személyiségtípust képviselnek, vagy más sérüléseket szereztek be az életük során. Tietysti ei saisi puhua näin, että idiootti-ihminen, hänellä on eri persoonallisuus, hänellä on myös oma ongelmansa, mutta kuitenkin, miten voisimme olla samalla aaltopituudella heidän kanssa. Miért tud nekünk Jézus segíteni? Figyeld meg őt! Miksi ja miten Jeesus auttaa meitä, kannattaa seurata. Olyan könnyedén beszél az időről. Kis idő lesz, amíg nem láttok, aztán megint egy kis idő, és egészen más lesz minden. Esimerkiksi Jeesus puhuu niin kävyesti ajasta. Emme tiedä, että kuinka pitkä on se vähän aikaa, että emme näe häntä. Mikä on se lyhyt aikaa tai vähän aikaa? A görög a mikron szót használja, mikronnyi időről beszél Jézus, ami előre tekintve hosszúnak tűnik, de visszafelé. Ugye tudjuk, hogy milyen rövid volt például a testvér gyülekezeti kapcsolat 41 éve. Esimerkiksi kreikalaiskieli hieman auttaa meidät tässä kysymyksessä. Kreikalaiskielessä mikron-sana on erittäin lyhyt mikrotarkoitus. Ja tästä näkökulmasta katsottuna meidän ystävyysseurakuntien vuorovaikutus 41 vuotta, oliko lyhyt aikaa, oliko vähän aikaa? Könnyedén mondja Jézus, hogy ő elmegy az atyához. Ő elengedte a mennyei világot azért, hogy lejöjjön hozzánk. Aztán elengedte a szenvedést is, amin átment. Jeesus sanoo ehkä kävyesti sitä, että hän on nyt irti taivaasta ja saapui ihmisenä meidän luokse vaikuttamaan meihin. Mutta hän ei ollut irti meistä. Mert ő ura az időnek is, ura mindennek, és el tud engedni mindent, de ahogyan mondtam, egyet nem enged el az embert. Nem enged el téged, nem enged el engem. Hän hallitsee aikaa, hän hallitsee paikkoja, mutta hän koskaan ei ole eikä ollut irti ihmisistä, eikä ollut irti teistä, meistä ja minusta. A vajúdáshoz hasonlítja az életünket,
néhány évvel ezelőtt találkoztam az angol groaning szóval, ami a vajúdásra használt kifejezés. Szó szerint azt jelenti, hogy szenvedve növekedni. Vagyis, hogy el lehet fogadni a szenvedést úgy, hogy annak meg kell történnie a növekedéshez. Nainen, joka synnyttää, tuntee tuskaa ja kipua. Kyllä pitää paljastaa, että synnytys sattuu. Englanninkielinen groaning-sana tarkoittaa myös sitä, että synnytys sattuu, sehän on kipeä, mutta tämän synnytyksen aikana kuitenkin askelemme ylöspäin, erittäin merkittävän askelen. A gyermek születése fájdalmat okoz, de öröm lesz a vége. Már a gyermekvárás is öröm. A készülés, a babaholmi vásárlása is öröm. Hát még utána. Vaikka vanhemmat tietävät, että synnytys on riski, sehän varmasti sattuu. Mutta kuitenkin vauvan odottaminen on maailman ihanin ja iloisin asiaa. Erittäin ihanaa, että sisustamme lastenhuoneen, käymme ostoksilla, odotamme ja odotus jatkuvasti yhtä lähimmäksi tuo meidät. Állítólag olyan hormon termelődik az anya testében a születés után, amely elfeledteti a fájdalmat. Naisen hormonit ovat myös ihmeellisiä asioita. Synnytyskivut yhtäkkiä poistuvat meidän päästä. Kevésbé van öröm a templomban ülő emberek életében, szívében? Igaz, egyrészt igaz, mert kevésbé hajlunk a sminkelt örömökre, a mesterségesen generált hangulatra. Minkä takia kirkkoväki on surullinen? Onko se totta, että olemme surullisia? Vai onko se totta, että mehän näemme eteenpäin, että meidän pitäisi olla tulkina ja lähetystyöntekijänä ihmisten välillä? Másrészt nem igaz, én több szívben lévő örömöt fedezek fel, érzek azokban, akiket megterhelt az élet, akik meg vannak fáradva, akik sírnak, de hálát adnak az Istennek, hogy mégis megsegítette őket. Mutta meillähän on ihanaa lääke ja sehän on rukous. Vaikka rukoilen itkien, surullisena, kuitenkin rukouksen kautta minullahan on kontakti Jumalaan. Ja minähän pystyn pyytämään apua ja viestiä Jumalalta. És remegő hangon adják át a lelküket a Teremtőnek, úgy, ahogyan Jézus a kereszten. Samalla tavalla itse pystyn lahjoittamaan sieluni rukouksen kautta Jumalalle, samalla tavalla, miten Jeesus Kristus itse on kuollut ristillä. Én azt hiszem, hogy most gyakran fog elfogni a szomorúság bennünket, gyakran lesz szomorú a szívünk, de eljön az idő, amikor Jézus ismét meglát minket. Sőt, arról beszél az ige, hogy mi is észrevesszük őt, ott a teorein ige szerepel, ami azt jelenti, hogy észrevenni. Nem a teóriát, ami magyarban átjött, nem az elméletet jelenti, hanem azt, hogy észrevesszük Jézust. Vaikka olemme surullisempia, mutta kyllä saamme olla surullisia. Aika jännä, että teore-sana tarkoittaa huomata jotain. Ja se ei tarkoita samaa, mikä on teoriaa, vaan tarkoittaa sitä, että huomaamme Jumalan ja Jeesuksen armon. Tehát amikor észrevesszük egymást, mi Jézust észrevesszük, ő észrevesz bennünket, akkor fog örülni a szívünk, és azt mondja Jézus, hogy ezt az örömünket senki sem veheti el tőlünk. Ja sen takia voin sanoa, että vaikka olemme surullisia, kuitenkin olemme onnellisia. Tiettynä päivänä emme kysy, arvostamme ja ymmärrämmekö kaiken.
És azon a napon nem kérdeztek én tőlem semmit, mondja Jézus. Azért, mert mindent érteni fogunk, és értékelni az örömöt is, a fájdalmat is, de legfőképpen Jézus fájdalmait és a feltámadásában rejlő örömöt. Tiettynä päivänä, niin kuin Jeesus lupaa, kyllä mehän ymmärrämme kipua, ymmärrämme iloa, nehän tuntuvat samalla tavalla, ja ymmärrämme ja koemme myös Jeesuksen kipuja ja vapahtamisen oikea iloa. Egy mai zenekar egy ilyen szöveget fogalmazott meg, hogy beszél arról, hogy volt egy utolsó pohár, volt egy utolsó falat, ugye az úrvacsorára utalnak ezzel, és a refrén pedig így szól, hogy de lesz majd újból vacsora, meghívtál a partira, ott majd együtt borozunk, terített az asztalunk, all inclusive mulatunk. Lopuksi haluaisin kertoa teille eräästä erittäin mielenkiintoisesta laulusta. Tämähän on nuorisobändin laulu, ja laulu kertoo itse asiassa viimeisestä ateriasta, mutta nuorison näkökulman kautta. Ja nuoriso kertoo näin, että Jeesus on kutsunut meidät yhteisellä viini-illallisella, ja hänen yhteinen viini-illallinen on all-inclusive party. Laulu menee näin. Viimeinen ateria lähestyy, kutsuit minut sinne, juomme viiniä yhdessä, pöytä on katettu, kaikki kuuluu ateriaan. Köszönjük a műfordítást. Ezért bátran szóltunk fel mindenkit, hogy örvendjetek, jubiláte. Ja tänään on sunnuntai jubilaate, iloitsekaa, olemme iloisia, kaikki kuuluu ateriaan. Amen. Imádkozzunk. Rukoilkaamme. Úr Jézus Krisztus, köszönjük neked a te szeretetedet, a te hatalmadat. Herra Jeesus, kiitämme teidän rakkaudesta ja kiitämme teidän voimasta. Köszönjük, hogy ura vagy az időnek, ura vagy a szenvedésnek is. Kiitämme, että hallitset aikaa ja hallitset myös meidän kipuja. És segítesz abban, hogy észrevegyük a szenvedésben rejlő örömöt is, azt a jövőt, amit nekünk készítettél. Kiitämme, että avaat meillä kivuista elämän iloa ja onnellisuutta. Ezért kérünk, hogy áldj meg bennünket igazi örömmel, életörömmel, te benned való bizalommal. Siunaa meitä, anna meillä elämän iloa ja anna meillä turvallista tulevaisuutta. Őrizd meg bennünk ebben a földi életben, az örökké valóság számára. Amen. Varjele meitä maapallossa ja varjele meitä myös iankaikkisessa elämässä. Amen.